Ambo bau guru. Awas deh, awas deh, awas deh, awas, awas. Takbir, takbir. Dan takbir. Bijinya bang. Nah. Apaan gua pegang gemeter? Ah, gua mah kalah wajar. Gua ngalah main jelek. Lu muka lu ke pasir. Mana jagoan lagi? Nih gua jawabannya. Kayak minjem lu. Nih gua jagoannya. Bang, bang, bang. Kenapa? Gua bukan takut. Kenapa? Geli. Kawan, kawan. Eh, apa lu? Jadi lu jagoannya? Ya, gua jagoannya. Aduh. Eh bang, Apa? eh lu kenalin nama gue Raisan. Eh masalah berkelahi bukan sombong apalagi namanya takabur. Jelasin lu. Kemarin 10 jagoan ngerebutin gue kagak lari. Oh, abang lawan. Gimana mau lawan? Bangun injek, bangun injek. Gua digebukin namanya, digebukin. Eh, bang. Nih lu kenalin nama gue Oji. Masalah berkelahi bukan disombong. Oh, Kemarin pesawat Air Asia jatuh ke jurang di. Cuma gue doang yang selamat. Waduh, lu sakti. Eh bang, eh di kebelan bukan sembarang pikulan. Eh sekali pukul matinya 9. Di sini gue ngelawan lu kagak salah serang, ntar gue pukul mati lu pelan-pelan. Ade lu nih, ade lu. Biarin dibayar pakai duit beneran, bego. Eh bang, tungtung alang-alang, rumah gue di pinggir jalan. Berkata badan gue kecil kurus taruh pinter jadi mainan. Buset. Bang, gue pesenin sama orang Betawi yang ada di sini. Eh silaturahmi bukan sekedar lebaran. Eh kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Di sini kita berklaim menang kalah bukan jadi ukuran. Eh yang penting, yang kita paling penting saling persaudaraan. Oh jadi damai. Damai. Lu tuh temen lu mukanya udah berpasir gitu. Eh, mampus. Bohongin gue ya lu. Waduh, jangan kata lu, RT gue ikut bohongin. Pantes KTP lu nggak jadi. Bantuan nih bang, ini bantuan bang, bantuan nih. Kalau misalkan jagoan abang kalah, baru bang boleh duduk pelaminan. Iya. Bang, ini yang disebut orang Betawi nggak ada kerjaan kali bang? Emang apa bang? Iya orang yang punya hajat kayak yang berantem. Dia main golok bang. Kemarin emaknya puyeng diputer sama dia. Iya. Sembuh aku. Jagoan lu kayak kembang 3 hari. Iya. Begini modelnya gitu. Linya bener bang, kayak kang sinyawe. Jadi nih bang, sebagai simbol keberanian nih bang ya, palang pintu buat orang Betawi, buat orang Betawi bang. Punya bela diri orang Betawi. Mau panggilin lu, Kang Petri. Mau keroyok, ya, keroyok. Lu kepala atas, kepala bawah. Gue kepala apaan aja deh jadi. Bang bikinnya sisain gue dikit deh. Boleh. Pesan terakhir lu apa? Pesan terakhir lu. Pesan terakhir gue, kalau gue mati, kuburin gue di makam pahlawan. Emang kenapa? Gue kerja pahlawan palang pintu. Lu siapa? Satu lagi, tanah no jangan dijual. Punya lu? Tanah orang. Orang jual. Oh ya gue melincah. Habis makan gaang tadi pagi. Udah, Sekali lagi. Eh, gua kalah wajar. Kenapa? Gua ngalah emang gituan. Masih ada lagi gak? Masih ada lagi? Gue salah bawa jagoan. Buatnya jawar ya. Apaan? Bang ayam pasar Kupang gue bawa kemari. Iya. Gimana, Bang? Bang Pais beserta orang tua dan omongan boleh masuk, Bang? Lu mau masuk? Iya. Kok kaki gampang, Bang. Pokoknya orang pasar koplo nih orang berlima hadapin yang paling gede jatuhnya ke rawe. Iya, Bang. Emang saat pertama abang lewatin tapi masih ada syarat yang kedua. Masih ada lagi, Bang? Iya masih ada syaratnya. Bang, kalau kata Bang Pais, Bang, jangan sate lah. Jangan kate dua syarat, 1000 syarat. Oh lu turutin. Di pulang, banyakan. Uang apaan, Bang, kate, Bang? Bang potong kayu pakai gergaji, gergaji abang kudu tajungin. Bertonton anak pasar koplo pintu pengaji tong ngabusinginnya abang bawain. Oh, jadi nih abang pengen nih selain kita bisa bela diri, abang pengen kita bisa ngaji juga nih, Bang. Iya bang, Bang. syaratnya. Ayo bukan sombong apalagi takabur, Bang. Kenapa ya? Bang Pais 3 hari 3 malam di dalam musola. Oh dia belajar ngaji. Kunci di gudang. Iya, Bang Pais, saya iseng banget. Iya. Nggak denger botnya. Kunci lagi main. Iya. Bang, kalau kata Bang Pais, Bang, anak perawan, anaknya Kong Haji. Iya. Pesta nikahnya minta diramein. Betul. Bertahun-tahun Bang Pais pintar belajar mengaji. Nih, lagu sikingnya tolong abang dengerin. Ya man yuraja fil qiyamati haitsu la ummu turaja fin najati wala abu. Abang baru 3 hari masuk Islam kan ya? Bang, cukup sampai segitu, Bang. Kalau kebanyakan dia lumer nih, Bang. Oh iya. Gimana, Bang? Ya cukup dah bang, suatu saat abang jago, soal ngaji bikin ayam merinding. Ayo cuma bisa bilang mangga bukan sembarang mangga bang, pon ini dialap alapin. Bangga bukan sembarang mangga, bentuknya pengantin sunat begini ada apa alapin bang. Ahlan wa sahlan bang. Alhamdulillah, Bang. Assalamualaikum. Assalamualaikum.